Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Pada malam hari ini kita akan membaca kitab Fadilah Amal tentang karya karangan Syekhul Hadis Maulana Muhammad Zakaria Al-Kandalawi rahmatullah alaih. Yang kita baca tentang Fadilah Ramadan 6 bab ke-1 keutamaan Ramadan halaman 687. Bab ke-1 keutamaan Ramadan. Hadis ke-1. An Salman radhiyallahu anhu qala khattabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس قد أزلكم شهر عظيم مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة كان كمن أدى فريضة فيما سواه ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر المواساة وشهر يزاد في رزق المؤمنين فيه من قطر فيه صائما كان مع مغفرة لذنوبه وإذقار قابته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا يا رسول الله ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو شربة ماء أو مذقة لئبة وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار من خفف عن مملوكه في غفر الله له وأعتقه من النار واستكثروا فيه من 4 خصال خصلتين ترضون بهما ربكم وخصلتين لا غناء بكم عنهما فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه وأما خصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار ومن سقى صائما سقه الله من حوضي شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Maaf pilek ya. Dari Sayyidina Salman radhiyallahu anhu, ia berkata, pada akhir bulan Sya'ban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah kepada kami. Beliau bersabda, wahai manusia, telah dekat kepadamu bulan yang agung, lagi penuh berkah. Bulan yang di dalamnya terdapat 1 malam yang lebih baik daripada 1000 bulan.
bulan yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan puasa sebagai fardu dan bangun malam sholat tarawih sebagai sunnah. Barang siapa mendekatkan diri ke di dalamnya dengan beramal sunnah, maka pahalanya seperti orang yang beramal fardu pada bulan lain. Barang siapa beramal fardu di dalamnya, maka pahalanya seperti orang yang beramal 70 amalan fardu pada bulan lain. Inilah bulan kesabaran dan pahala sabar adalah surga. Inilah bulan kasih sayang, bulan rezeki, saat rezeki seorang mukmin ditambah. Barang siapa memberi makanan untuk berbuka kepada orang yang berpuasa, maka itu menjadi ampunan bagi dosa-dosanya dan menjadi sebab selamat dari neraka dan mendapat pahala yang sama dengan orang yang berpuasa yang diberinya. Makanan untuk berbuka tanpa mengurangi pahala orang itu sedikit pun. Mereka berkata, "Ya Rasulullah, tidak setiap kami memiliki makanan untuk diberikan kepada orang yang berbuka puasa." Beliau bersabda, Allah Subhanahu wa taala memberi pahala ini kepada orang yang memberi makanan untuk berbuka puasa, meskipun sebutir kurma atau seteguk air atau seteguk susu, tidak harus sampai kenyang. Inilah bulan yang awalnya penuh rahmat, tengahnya penuh ampunan, dan akhirnya kebebasan dari api neraka. Barang siapa meringankan beban hamba-hamba sahayanya, juga para pembantunya pada bulan itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuninya dan membebaskannya dari api neraka. Perbanyaklah 4 amalan pada bulan itu. 2 diantaranya meridhokan Tuhanmu dan 2 lainnya kamu pasti memerlukannya. Adapun 2 perkara yang dengannya kamu meridhokan Tuhanmu adalah bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak memohon ampunannya. 2 perkara yang kamu pasti memerlukannya adalah kamu memohon surga kepada Allah Subhanahu wa taala dan kamu berlindung kepadanya dari api neraka. Barang siapa memberi minum kepada orang yang berbuka puasa, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberinya minuman dari telagaku pada hari kiamat yang membuatnya tidak akan haus selama-lamanya hingga ia masuk surga. Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah, Baihaqi, Ibnu Hibban dari kitab At-Targhib. Faedah, para ahli hadis membahas sebagian perawi hadis di atas. Namun karena hadis ini mengenai fadilah amal atau keutamaan amal, maka hadis dhaif lemah seperti ini masih dapat diterima. Selain itu, hadis ini juga banyak dikuatkan oleh hadis-hadis lainnya. Ada beberapa hal yang dapat kita ketahui dari hadis di atas. Betapa besar perhatian baginda Nabi Muhammad SAW terhadap bulan Ramadan, sehingga secara khusus beliau berkhutbah pada akhir bulan Sya'ban. Beliau menasihati dan memperingatkan manusia agar jangan melalaikan bulan Ramadan meskipun hanya satu detik. Dalam nasihatnya beliau menjelaskan panjang lebar atau keutamaan bulan Ramadan. Kemudian memberi beberapa petunjuk yang penting untuk diperhatikan. Pertama, hakikat Lailatul Qadar sebagai malam yang sangat penting. Penjelasannya akan dipaparkan dalam bab kedua risalah ini. Kedua, baginda Rasulullah SAW bersabda bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan puasa pada bulan Ramadan dan Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan sholat tarawih sebagai sunnah. Dari sini dapat diketahui bahwa sholat tarawih telah diperintahkan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun riwayat-riwayat yang menerangkan bahwa baginda Rasulullah SAW menisbatkan sunat tarawih pada dirinya, maksudnya sebagai penguat perintah Allah Subhanahu wa taala tadi. Sehingga para imam mazhab sepakat bahwa sholat tarawih adalah sunnah. Tertulis dalam kitab Al-Burhan, tidak seorang pun di antara kaum muslimin yang menolak kesepakatan itu kecuali kaum Rawafid atau Syiah. Maulana Syah Abdul Haq Muhaddis Dahlawi rahmatullah alaih dalam kitab Mathabata bis Sunnah telah menulis dari beberapa kitab fikih bahwa jika suatu masyarakat kota meninggalkan sholat tarawih, maka pemerintahnya berhak memerangi mereka. Orang-orang berpendapat bahwa dengan hanya mendengarkan bacaan Al-Quran, satu khataman di masjid selama 8 atau 10 hari itu telah mencukupi. Kemudian mereka meninggalkan sholat tarawih di malam-malam berikutnya. Masalah ini perlu direnungi kembali, sebab sebenarnya ada 2 sunnah yang berlainan dalam masalah ini.
1. Mendengar atau membaca seluruh Al-Quran dalam sholat tarawih adalah sunnah tersendiri. 2. Sholat tarawih pada setiap malam bulan Ramadan adalah sunnah tersendiri pula. Dengan demikian, jelaslah bahwa apabila mereka mendengarkan hafalan Al-Quran hanya beberapa hari saja, kemudian mereka meninggalkannya, berarti mereka mengamalkan satu sunnah dan meninggalkan sunnah lainnya. Bagi orang yang akan berpergian atau keadaannya sulit untuk menunaikan sholat tarawih di suatu tempat, lebih baik ia mendengarkan Al-Quran satu khotaman selama beberapa hari pada awal bulan Ramadan, sehingga tidak mengurangi amalan Al-Qurannya. Jika ada kesempatan melaksanakan sholat tarawih di mana saja, hendaknya ia melaksanakannya. Dengan cara seperti ini tidak mengurangi amalan Al-Qurannya dan pekerjaannya pun tidak terbengkalai. Alhamdulillah, insyaallah apa yang kita dengar kita niatkan untuk mengamalkan dan menyampaikan insyaallah ya. Padahal kita tutup majelis kita pada malam hari ini dengan membaca doa kifaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam wa munafiqina komentari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.